بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sekanu manga pagali ku manga Bangsamoro, pagilay, pagangata sa kanu nia menem a kapangagi tanu sia pakaukit sa kanu organization na mana su United, sa nia ba a gay gay na Isnin a nia, bali mana bun su nambitiala tanu kagay antu na bagu den saguna i pambitialan tanu atawa ka maudu, topic a mambitiala tanu. Malu bun sa malu masela-sela atawa ka maendu-endu ged endaw i magaga tanu. Sa pila timan atawa ka manga, uway, manga dua timan. Ya tanu ba nia mbitialan saguna na sia bun i nia sa kanu manga palangay dikena manga mapia, ya tanu kapapegkadakel sa kapembitiala sa palangay a nia, na kagina ped i nia tidtu a masela bitiala sia sa kanu agama Islam, na su palangay nu taw. Magidsan bun i palangay a mapia atawa ka mawag. Na dait a benal atawa ka balapantag a benal a kasabutan nu uman i isa, upama, babay, mama. Na kagina ka maitu, na ya tanu nia maudu sia sa basa Arab, na ingalan na ya paganay lun sia na pedtalun a nia, tig nin a intiqad. Ya pedtalun a intiqad na kadaway. Uway. Maya ba sa aden a laya manu isa a taw, atawa ka su taw, mategel sekanin makadaway. Dikena ya nin kuana galebek i makatambil sa kanu entu ba a upama aden pagitungen, atawa ka aden pembitialan, ka ya nin makatingguma, atawa ka ya nin menggalebek na dawayn nin, atawa ka tilan nin i entu ba a manga galebek atawa ka bitiala. Na nia ba na dikena sia bu sa, sia ba sa lekitanu nia, sia sa maginged a nia a Bangsamoro, ka lapat i nia sia sa dunia. I nia ba pedtalun a nia a kadaway, atawa ka mapakay pan a kabedtuan sa kapanila-tila. Na kagina ka maitu na ya nin ba nia ba manga mapega upama na upaman. Na maya den ba sa kapembibitiala nia, atawa ka kapedsebung-sebung. Na udi na maya kapamaginantangan. Na u aden antu makineg nengka manga bitiala, atawa ka dikena bun nakineg nengka, ugaid a seka den i pedtebu-tebu sa bitiala antu sa pamanudtulen nengka sa kanu manga kaped nengka i tig nengka si kuana, upama si kuana, ibetad nengka maya si, upaman ta si Ahmad, udi na maya si Muhammad, si Salim, na aden tig nengka pinggalebek nin a nia, na tig nengka di a benal pakasugat i entu a pinggalebek nin. Uway, entu ba a pinggalebek nin na tila, uway, dikena maitu. Ka entu ba i pedtalun antu a pendaway. Na nia ba manga pagali ku manga Bangsamoro na dikena, da bun i nia makua lun a guna. Da makua lun a guna i nia ba kagina nia ba na ya katatapan sa nia ba, pedtalun ba nia kapegkoment. Atawa ka kapendaway, tig a ya nin basa Arab na intiqad, atawa ka naqd. Na dikena pakatambil karna entu a ya katatapan na da lu su taw antu a upama na penggalebek lun. Da lu su taw antu a penggalebek lun. Na kagina ka maitu, na nia ba i pagan-paganay a bitialan tanu sa nia na mapantag i bitiala sa nia sa ya nin mana na di mapia sia sa agama Islam a nia, ka nia ba na inikuyug bun nu manga ulama sa libak a galebek. Kagina tembu pan ka pendaway ka, na ya nin mana na ikaisa bun intu, upama na kapedtilan nengka sa kanu kaped nengka. Ugaid a dalem ka maitu na aden ba nia mambitiala tanu ngintu, da den mambu ukit a kadaway, upama na makasugat. Na nia ba, labiten tanu binasa ulian a nia, na entu ba i paganay antu na entu ba kadaway, pagali ku manga Bangsamoro, tig a basa Arab, naqd, atawa ka intiqad, na kuyug i nia sa binaluy nu manga ulama bun sa makuyug sa libak sa entu ba i mana nin antu, na kalabit nengka, kambitiala nengka sa kanu kaped nengka, magidsan bun i su kaped nengka antu, atawa ka su taw antu na dikena da kamal nin. Dikena mata tig a namba aden kaunutan. Na apia da demun sibilian demun, na tig a nalayaman tanu nia basa na di bun bentu mapia na labi pan amengka kaunutan. Kagina da bun mambu kakua masa antu pebpaumanan tanu. Da bun point nin antu galebek. Sa entu ba i pembibitialan. Kagina upama bu ka ya kapagkumetu ba i pagangayan, atawa ka imbitiala sa personal, na da intu kamawag nin, da kawag nin intu kagina dikena nengka sekanin kalabit sa dalu. Kagina entu ba i kapagkabawi nin antu a mawag, na amengka pelabiten nengka sa ya maitu na kadawen nengka sekanin kanu pinggalebek nin antu sa apia pa ya nin kani kabenalan bun. Na madakel benal i maya ba manga pagali ku manga Bangsamoro, ya nian na ya tanu pangenin sa Allahu Ta'ala na upama na ampunen tanu nin, makatawbat tanu, makapagumbaya tanu, kagina nia na ya bun bibidayan, na aden madakel benal i kapagkanggulan nin sia kanu manga taw, na aden manem paidu. Sa entu ba, sia ba sa kambibitiala ba nia, entu ba i mambitiala maya si kuana na nia, aden pan antu na dikena bun den su manga galebek antu a maya masu kuana langkum ka manga ispisial bu sa lekanin. Na entu ba na mambitiala nu taw bun intu ba. Madawen nu taw pan su kaped nin sa tig nin, ngin nengka namasa sa nia pagedan, ngin nengka mimbale sa nia, ngin nengka upama na kapagkamal nin a maya, ngin nengka kuana, maya inu ba sa kinapametad nin a sa manga upama na manga patakadan, upama maya ba i manga taw a nia pamegkamal. Na samana pedsumbata atawa ka seka, na aden pamakikineg. Na entu ba manga pagali ku manga Bangsamoro na sia nu ba ilay i kakumplitu nu agama tanu agama Islam sa di mapakay. Di mapakay ka kakuyug sa libak. Kakuyug sa libak. Ka entu ba kinaidsa sa kanu manga ulama. Madakel i, ped den si Sheikh bin Baz a naidsan, endu ped pan su manga agency a aden sia sa ukapan nia sia sa Qatar, isa bun i nia masela a agency, yani mana kumpanya, entu ba i galebek nin sia sa kapagipta entu, endu kapabayag sa kanu manga bitiala sa kanu agama Islam, tig nin a, ya nin inarabi, ya ngala nin sa basa Arab, Asy-Syabakah Al-Islamiyah, tig nin a, Islam Web. Na entu ba, mengin i kukuman nin su taw antu a, entu ba, dawen nin, atawa ka mistake nin, limbanen nin su manga pamikilan nu manga salakaw sa lekanin, endu su manga guay-guay. Ya nin mana su manga galebek u salakaw sa lekanin. Sa ya nin upama na maya ngin nengka pinggalebek nin i nia, ngin nengka pidtalu nin i nia, ngin nengka migkuman, ha? Na ya inijawab bun na nia ba agency ba nia, nalimudan na madakel a manga ulama, na makagrawi sambala-bala, na tig nilan naqdul ara'il akharin, su ka-comment atawa ka su kadaway kanu manga pamikilan atawa manga galebekan nu manga, su kapegkailay nu manga salakaw a taw, ya nin su manga pagitung nilan, wa tasarrufatihim, endu su manga galebekan nilan, ha? Sa apia ngin klasi na galebekan, qad yakunu ghibatan, na nakaaden ba intu sa libak. In kana ala wajhit tanaqqus, amengka ya mambu antu kapendaway, ha, sa kanu kanilan, kapendaway sa kanu entu i manga taw antu pendawayn na pakaukit sa, ya nin mana na makatila sa kanilan sa, ya nin mana na pedtilaan ta i manga pamikilan nilan antu endu manga galebek nilan antu. Na entu ba. Na endu kaukit sa makamana-mana kapagungat silan. Endu ipembaba silan sa entu ba manga pamikilan nilan. Na nia den mambu i katatapan sa nia ba, upama na manga galebekan kagina aden mun sia matabia manga pagali ku manga Bangsamoro a labiten tanu bu. Na entu ba i katimbelan nin i paganay a nia bitiala tanu, na nia ba pedtalun a nia kadaway endu kapanila-tila sa kanu manga pamikilan, manga pagitung, manga galebekan nu salakaw sa lekita, magidsan bun i sia sa kanu mismo galebek nin, ha? Endu sia sa kanu manga kadtalu nin, endu sia sa kanu manga endu pan a manga guay-guay nin, na iganat nengka kanu manga taw antu pamegkamal ka nia ba i madakel benal, amengka su pamegkamal, ha? Na upama na mambitiala ta atawa ka makomenta silan, madaway ta silan. Ugaid a ngin i solution? Ya solution na di igkumaitu ka upama angayan. Angayan. Na kagina ka maitu, na da den mambu ukit a maka-comment su taw atawa ka makadaway su taw Uway, makadtalu sa maitu ba sa matiran nin. Na aden tinabia nu manga ulama. Aden tinabia nu manga ulama. Amaingka tig u manga ulama ka pakaukit sa pamanudtul ka sa walay a kukuman, sa kagina pegkasu ka, udi na taw antu na dupang a benal, kapakabinasa kanu madakel a taw. Pakabinasa kanu madakel a taw na taw den i pakabinasa. Tidtu-tidtu pakabinasa magidsan bu i kamal udi dikena kamal. Na entu ba na pinakay nu manga ulama intu sa, ya nin mana na malabit nengka, makapaingat nengka su manga taw sa entu ba a upama na kaugan nin. Na da intu, nakaliu intu sia ba sa bitiala nia. Sa nia bitiala nia pedtalun tanu, maitu bun ba sa nangalay mana su taw, na kalimban bun su taw antu, endu aden antu mapakay pan i di pakatidtu, ugaid a dikena kalay mana manga taw dupang a benal. Na nia mambu i katatapan. Na aden antu na benal mambu su pendawai, su pedtilan antu na aden antu pakabenal bun. Ugaid a kagina su da pan makasaut su pendawai antu sa dait na paingatan kanu manga taw na di bun ba intu kapakay. Entu ba i mbidaan, manga pagali ku manga Bangsamoro. Entu ba i katabia antu, na amaingka su taw antu na taw den a magidsan bu i kamal endu di kamal, na clear a benal i pembinasa. Pembinasa kanu madakel a taw. Maitu bun su apia su manga taw pan a migkakataw sa matag a ilmu, matag a manga ilmu sia sa ka-Islami. Udi na kena pan sia sa ilmu a ka-Islami, ugaid a manga sikritu nin na pembinasa kanu madakel a taw na da problema santu sa mambitiala nengka kanu manga taw i madawai nengka i kaugan nin antu, kagina entu pakabinasa intu. Ya ta nia pedtalun na maitu bun ba sa manga galebekan nia a kapedtitile sa kanu manga tagapeda, apia pan ya nin kaaden, ya den antu na aden bun kulang kanu taw antu pedtilan ta na kagina da man taw a upama na perfect sa maya 100%. Na nia ba manga pagali ku manga Bangsamoro na entu ba kinuyug u manga ulama sa ya nin mana na kapelibak bun. Na ngin i mapia, na ya mapia pebpaumanan tanu, na di labiten, di labiten kagina mangilay sa ukit, sa entu ba i ukit nin na bawangan. Bawangan. Dikena ya bu upama pendadaben tig u manga kuana, ya bu upama na pendagedi pedanang su taw. Kagina da bun i na da masolve nin manga pagali ku manga Bangsamoro. Da masolve nin. Na kagina ka maitu na nia ba i paganay nia a bitiala tanu, na kagina ka maitu na sabutan tanu i pedtalun a nia a kuana kapendawai atawa ka intiqad, naqd, na di pakasugat sia sa kanu agama Islam i nia, na ya nin mana na mawag. Kagina ka mawag, namba mawag na namba i haram anan. Apia pan ya nin kaaden i pendadamangyas bun i kapembitiala nengka kanu manga taw antu, su kapendawai nengka antu, udi na su kapedtilan nengka antu, na pakaukit sa pagangyas ka bu. Na di bun pebpakay nu manga ulama. Di bun kapakay kagina kapagungat, kandadamangyas sia ba sa manga dikena nia mapia, na di kapakay. Kagina kakuyug sa libak, na di bun kapakay. Na nia ba manga pagali ku manga Bangsamoro, nia ba na kuinta na taw pipia. Tawbatan insha Allahu Ta'ala. Langun-langun tanu ba na pebpaumanan ku na ya den katatapan sa lekitanu tig u basa kadsemak tanu nia ba. Kadsemak tanu na kagina ka maitu na ya nin mapia sia na su kadtawbat manga pagali ku manga Bangsamoro, na ped i nia sa kanu limu nu agama tanu agama Islam sa lekitanu sa ya nin mana na su at-taibu minadh dhanb, su taw a edtawbat sa kanu kabaladusan, kaman la dhanba lahu, na mana bun da den kabaladusan nin. Amaingka mambu ka midtawbat sa sabenal-benal a upama na ikhlas. Sa ya maitu na telenan i pedtalun ba nia kambitiala ta sa kadawai ta sa kapedta, upama ka entu ba ya nin kapendawai nin, lu bun sekanin. Uway, face to face, pedtalun ka tig ka galebekan ka nan, manga ukit u anan, manga ukit nengka sekanu na di pakasugat i nan, nia ba i pakasugat i na, dikena mawag intu kagina entu bun sekanin kakineg nin. Na kagina dikena ba ya di pain a pedtalun a kapelibak, na kalabit nengka kanu kaped nengka, sa da lu sekanin sa kabenalan bun. Na di nin kalinian intu ba. Na tembu antu libak bun i pedtalun antu a kapendawai. Sa mbalinganan tanu kanu pakadtakena pun na ba. Nia den ba kapembibitiala ba nia sa me si kuana na me anu pan antu me penegosyo. Me da, di a benal pakasugat i galebek i nan. Di a benal pakasugat i nan. Me si kuana migkume, minamung sa nia galebekan. Me, ya, langun a magidsan bun i me manga galebekan i sia sa pantag sa kadudunia, na ya pan sia sa kanu agama Islam. Na kagina ka maitu manga pagali ku manga Bangsamoro na tembu antu, ilay nu ka linabit u Allahu Ta'ala i sia sa Qur'an, i sia na dalem sa Suratul Muddathir. Ped kanu sipat u manga taw antu a nakaludep sa naraka a Saqar, na sabap sa kapembitiala sa Da manga tapek i nabitiala, na kuyug i nia ba, da tapek i nabitiala, nia ba i ndaway nia, kapedtilata sa kanu kapedta. Ngin i pidtalu nu Allahu Ta'ala sa gemanat sa ya namba a ayatan a nia, na 42 taman sa 46. Ba'da a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Tig u Allahu Ta'ala, "Ma salakakum fi saqar?" Ngin nganin i kinaludep nu anan sa naraka na Saqar? Ikaisa nia a ngala na naraka kagina madakel i ngala na naraka. Aden Jahannam, aden Saqar, aden pan manga Qari'ah, uway, manga gina hari kiamat pan intu. Aden pan manga ped a manga naraka upama na madakel i manga ngala nin. Ya importante aden Jahannam, aden Saqar, aden pan ped. Na, "Ma salakakum fi saqar?" Ngin nganin a nadsabapan a kinaludep nu anan sa naraka Saqar? Linabit u Allahu Ta'ala nia. Da ya makasumpat u manga taw antu, "Lam naku minal musallin." Kagina da kami edsambayang. Atawa kagina dikena kami pedsambayang. Ya nin mana su sambayang a lima waktu. "Wa lam naku nut'imul miskin." Endu maitu bun na da nami makapakan su manga miskinan. Ya nin mana, di nilan tabangan su manga miskinan. Inunta ka sute i kapedtabang nilan. Na, "Wa kunna nakhudu ma'al khaidin." Ya nami kaaden na pembitiala kami sa kaped ami su manga taw antu, pembitiala sa da manga tapek i nabitiala, manga batal a bitiala. Uway, dikena mapia sia sa agama Islam a manga bitiala. Na, ilay nu ka ngin i paganay antu, enggu silan kaidse sa ngin nganin a kinaludep nilan sa naraka antu a Saqar, na tig nilan, "Lam naku minal musallin." Di kami pedsambayang sa lima waktu. "Wa lam naku nut'imul miskin." Da kami pakan sa manga miskinan. "Wa kunna nakhudu ma'al khaidin." Ya nami kaaden na pembitiala kami sa kanu manga tagapeda nami su manga taw antu mategel embitiala sa da manga kapantag nin. Na nia ba i point a nia sia, na kapembitiala nia sa da kapantag nin, na kuyug sia ba i nia ba i bitiala ba nia, kadaway endu kapadila-tila. Na kagina ka maitu manga pagali ku, manga Bangsamoro, na edsanggilan i nia ba. Edsanggilan kagina da bun kakua lun. Da bun kakua lun, da kapantiali lun. Kagina entu na su taw na laya muna, mana mamisa benal i kagedam nin lun kagina entu ba. Pagunutan na upama na sasat na setan. Na sabap na mana mapia gina manggiginawa nengka entu i mambitiala nengka. Mangilay sa bitiala a dikena maitu. Na ya nin mana mambu bala i nia ba, labiten tanu muna i bala nin. Sa nia ba i manga taw a nia nakadsipat sa ngin antu, kinaludep nilan sa Saqar antu na kagina di silan edsambayang, na di silan papegkan sa upama na manga miskinan, na di pan silan, ya nin manga bitiala da manga kapantag nin, na linabit menem u Allahu Ta'ala mambu sa makamana-mana bala nin. Bala nin, katawan nu i bala, upama maputi na ya nin bala maitem, maitem a ya nin bala maputi. Na tig u Allahu Ta'ala menem sia sa Suratul Mu'minun, sia sa pagan-paganay den muna sura nia. Gemanat sa ayatan a satiman, tig u Allahu Ta'ala, ba'da a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qad aflahal mu'minun. Sabenal-benal, tig u Allahu Ta'ala, nakauntung su manga taw antu a namalitiyaya sa Allahu Ta'ala. Uway, namagiman silan sa Allahu Ta'ala. Enduken ka nakauntung silan, ngin nganin a manga sipat nilan? Alladzina hum fi salatihim khashi'un. Kagina su kapedsambayang nilan sa kanu manga waktu, lima waktu, khashi'un. Na da kapedsambayang a mapia ka kagilekan silan sa Allahu Ta'ala. Dikena kapedsambayang a ngin tig nilan a pedunga-dunga bun anan, atawa ka matag pedsambayang a pangunguyab a di ta bun kasigundo i akal nengka lu sa bala, ka entu ba. Na ngin i paganay antu, kagina ya nilan kinauntung, na kagina pedsambayang silan sa upama na tidtu a aden sa kanilan i khushu', aden sa kanilan i gilek sa Allahu Ta'ala. Na ngin pan, walladzina hum 'anil laghwi mu'ridun. Para ikadua sipat nilan a kinauntung nilan, na pembalawagan nilan su manga bitiala a da manga tapek nin. Amengka ya mambitiala i da tapek nin na di nilan intu kuana enggulan. Ka sapan nilan su bitiala atawa ka ya importante di nilan edsegedan intu ba bitiala. Dikena maitu i sa ngin i paganay antu, entu ba i ped kanu manga sipat nilan a kinanaraka nilan liu sa kanu di kapedsambayang, na kambitiala sa da manga kapantag nin. Na kadsambayang sa mapia, ikadua, na kambalawag menem sa manga bitiala upama na da manga tapek nin atawa ka da manga guna nin. Na ngin pan, tig nin, walladzina hum lizzakati fa'ilun. Su silan antu a manga taw na ipagenggay nilan su zakat u tamuk nilan. Na entu menem ba i bala na entu i di antu mapakan sa miskinan. Kagina entu sa nakanaraka antu di edsambayang, Silan, na ya nin galebek a kambitiala sa dala manga kapantag nin, na di silan papegkan sa manga miskin a nia i, na kadsambayang sa mapia ka aden gilek nin a kapedsambayang, na endu kambalawag sa bitiala a da kapantag nin, da tapek nin, na endu kenggay nin sa kanu zakat a, kagina ka su zakat a nu pakenggay na ped su manga miskinan. Nia ba manga pagali ku manga Bangsamoro, na nia ba ingatan ba i nia ba, taubatan tanu antu kagina mana bun su manga bitiala tanu antu, ilay nu mana pengganatan tanu bun i dunia nia. Na upama ngin kanu nu aden antu na kanggalebek ka mambu sa manga galebek a manga mapia. Uway, aden antu midsambayang ka pipia. Udi na midzakat ka, midhaji ka, midpuasa ka sa Ramadan. Manga ped ba na upama na galebekan. Ugaid na enggu sia kuinta. Sabap sa kanu kagina u sa gay muni na pegkukum, pegkuinta, na entu ba i delikado, na aden antu na makuyug ka kanu manga taw antu a natibad. Nambitiala tanu uli pedtalun a nia natibad. Ya pedtalun a nia natibad, sia kanu hadis nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa kanu kinaidsa nin sa tig nin kanu manga sahabat nin, "Atadruna manil muflis?" Katawan nu bun i taw a natibad? Ha? Inidsa nin su manga sahabat nin. Tig nilan, "Al-muflisu min ummati?" Tig u manga sahabat, inisumpat nilan kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya tig nilan natibad, "Man la dirhama indahu wa la mata'." Na entain a da den kulta nin, katimbelan na. Nia ba i katimbelan nu da den benal kapital nin, da kuyagan nin, entu ba i natibad. Na tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da nin mun dawaya i manga taw antu. Tig nin, ya natibad kanu manga umat ku na amengka muma su gay a mauli, kagkuinta den sa kanu galebek na kumplitu i sambayang nin, kinapuasa nin, kinazakat nin, kinadhaji nin. Taman kanu salakaw pan a kumplitu, ugaid a ya nin nadila na embuat su langun nu manga taw antu a pinananditan nin sa upama na di mapia, pinananditan nin sa midzina, pinamulasan nin, pidtaluan nin sa di manga mapia a bitiala. Na kuyug i nia ba. Kuyug i nia ba, manga pagali ku manga Bangsamoro, kapanilati ba nia, kadaway ba nia. Kagina entu ba, kuyug sa ghibah, kuyug sa libak. Na ya nin mana kuyug sa manga sabap a nia a embuat lu sa gay a mauli sa kalemantan nin. Na ngin i kailan nengka nu makapamayad ka sa upama na lalu nu manga galebek nengka antu a mapia. Na inunta na da bun napantian nengka sa galebek nengka antu a kapanilati la. Uway, kapendaway. Na entu ba manga pagali ku manga Bangsamoro, mbalinganan tanu kagina aden a nia maudu tanu pakatundug, kuana, ya nin mana na su pedtalun antu a naqd, atawa ka intiqad, upama su kadaway, atawa ka su kapedtila sa kanu kapedta. Na amengka lu su kapedta sa pakapagadapeta, na da problema santu, ugaid a nia ba i pedtalun a nia papegawagan tanu na nia ba da lu su manga taw antu a pelabiten nengka. Ka nia ba ngin i kapaginantangan a sia sa manga upama na manga kalimu-limudan antu a pegkapi-kapi su manga taw, aden antu a aden manga bangku a pamagagayan nu ba, aden antu a mapia gaid i kapegkua nu sambel, na langun na bitiala lu ba na kapedtila sa maya, nia ba saguna ba nia maya nia mambu i kapegkamal manga taw sa BARMM a nia upama na. Aden pan antu na makamu ni nia ba i manga kangunutan tanu ba nia. Na kangunutan tanu sa magidsan mun i ya nin napangagian na sia sa kitab su manga ulama. Udi na su manga ya nin napangagian na sia sa manga Inglis a nia, na pamagkamal silan. Ha? Inunta sa mana na madakel bun i pakatabang nilan a mapia. Na apia pan ya nin kaaden i kabenalan bun silan kanu pembitialan taman antu kapegkalimban nilan atawa ka aden pan antu na limban silan atawa ka aden antu dikena man perfect i taw. Na langun-langun antu ba na seka i pakadsemak un. Pelabit, seka i pakadsemak un. Kagina entu a kuyug sa upama di pay na libak, aya pedtalun a libak na dhikruka akhaka bima yakrah. Kalabit nengka kanu suled nengka a da lu sekanin. Na kuyug pan sia ba, i nia ba i manga bitiala a maya, ilay nu ba ngin nengka nakakua sa pagedan a kuana. Ngin nengka nakambalay, ngin nengka maya, ngin nengka migkapia. Katanud ku sa namba a taw, upama na pedtakan nin bu i, di ka den intu pangilabuti, manga pagali ku manga Bangsamoro, ka langun-langun antu ba na seka bun i kapuinan. Ka entu den ba i pedtalun antu a kapanilati-la, endu upama na kapegkoment, pakagaid, pakabinasa sa leka. Na ngin i mapia tana ka, na amengka mawaw ka, amengka mapia ka na angay ka sekanin. Uway, ka da man upama na kuana sia, da sia menda, amengka kuana tig nengka panun antu ka maya, maya. Na ugaid a entu ba i matabia, manga pagali ku manga Bangsamoro, a tinabia nu agama tanu a agama Islam, amengka su taw ka clear na benal pakabinasa. Uway, pakatipu. Endu aden antu a papagingatan kanu madakel a taw. Aden antu na pakaukit sa aden pegkumplen ka, na pagidsan ka nu entu i walayan hukuman sa tig nengka entu ba. Na madtalu nengka tig nengka su mama antu maya i taneg kun. Atawa ka endaw san, mana bun su nalabit ku sia kanu aden manga pila timan a natabia i kalabit nengka sa kanu kaped nengka lu ba kagina u di aku kalipat a nem timan. Na ped lu ba na makaukit sa anu tig migcomplain ka, na malabit nengka i tilan nengka asal makilala. Udi na aden antu pagifta ka, pagidsa ka sa kukuman, na ya bu kasabut lun, na madtalu nengka tig nengka maya i galebek i nataw. Na nasisita madtalu nengka, ngin pan, amaingka aden antu pegkua ka sa advice sa galebek, aden penggalebeken. Na upama nu taw, na aden antu aden pakagkuanan nin a manga taw, na bali papag-advice sekanin sa ngin i ulan ku, tig nin panun san, na madtalu nengka i manga taw antu pegkuan ka sa kapegkuan ka sa advice, na nasisita makapeg nengka. Udi na su ped na upama ka su taw antu ba i pegkilalan sa lekanin. Ha? Na aden antu aden tilan nin. Aden tilan a taw antu na di nin bun ikalipunget. Ka entu ba i kalayaman bun a ipedtalu maya ngin su tiud antu. Na madtalu nengka na langun-langun a nia ba na manga tabia ba nia ba manga pagali ku manga Bangsamoro sia sa kanu kadaway atawa ka sia kanu katila. Na entu ba i katimbelan nin a pananggilan tanu manga pagali ku manga Bangsamoro, kagina da bun kakua tanu na guna, na nia ba a pembitialan tanu na sia i nia sa kanu part a upama na palangay. Kapia na palangay. Na sia tanu malat, kagina napasad tanu i tig a basa Arab a nia, intiqad atawa ka naqd, ya nin mana kapendaway, na kagina ka maitu na ngin i mapia. Na entu ba di ndadaway. Di ndadaway. Ugaid na upama ka pagiyug ta pendaway, na ya man mapia kadtalu na maya, upama ka maya pagumpia ta, pagumpia ta. Na ukiten ta sa mapia. Sa angayan ta su pagali ta. Uway, mangay ta sa ukit, sa makasampay lu sa lekanin i upama na entu ya pagiyugan ta antu sa kadaway ta sekanin sa magidsan bun i sulat, endaw san a manga ukit a di maitu sa kalabit antu sa da lu sekanin sa upama na manga kalimudan antu atawa ka manga tagapeda nengka. Na ya tanu na isukul i mbitiala manga pagali ku manga Bangsamoro na makalagid-lagid bun sia ba. Kagina aden pun sa maya uras tanu makalagid-lagid bun sia ba sa kapendaway a nia. Ka nia manem na sia sa kapagungat. Na endu kajudi. Kajudi. Uway. Sa maya nia ba na midsisikena bun. Magungat su taw, na endu judi. Ya nin mana nia kapendaway a nia, na ya katatapan sia, upama na ngin i bidaya nin kapendaway a nia, makamana-mana ya nengka antu pemistaken, na entu i manga galebek a taw antu. Entu i manga upama na manga kadtalu nin antu, udi su penggulan nin. Su langun nu manga pagitungen nin. Na entu mismo ya nengka pedtargiten na su taw antu. Sa pedtaluan nengka sa manga kadtalu a pakababa sekanin, pakausak sekanin, ha? Na endu upama ka pakapanot nengka sekanin, ya nin mana ndagida bun. Ndagida bun manga pagali ku manga Bangsamoro. Na nia ba na ingatan tanu ka sa maya nia, apia sia ba sa pedtalun a nia kapagapasay sa manga mapia. Na aden antu a makalabi nu taw i matilan nin i kaped nin, makababa nin i kaped nin ka asal ya nin nia tu endaw sekanin i makabanti. Makabanti. Endaw sekanin i upama na maya kakalinian nu manga taw. Na endaw ka mbitialan tanu ka i pedtalun a nia kapagungat, na endu kapamaba, ka endu tanu kasabutan sa mapia. Na ya sia paganay, na nia ba i tig a basa Arab a nia, a tig nin a as-sukhriya. As-sukhriya wal istihza. Istihza. Ngin i pedtalun a sukhriya? Ya pedtalun a sukhriya nia, na tig nin a al-istihana wat tahqir. Ya maitu na ibaba nengka su kaped nengka. Ibaba nengka endu pakanoten nengka su kaped nengka. Sa maukit sa aden antu a matilan nengka, sa apia ngin na ukit. Asal makababa nengka sekanin. Asal upama na makausak nengka sekanin. Na entu ba i pedtalun a sukhriya. Entu ba i pedtalun a sukhriya. Na ya manem a nia istihza na makalagid-lagid bun ba. Taman sa su ped a manga ulama na tig nin maitu bun ba. Uway, si Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah na tig nin maitu bun ba. Entu ba tig nin i pedtalun antu a sukhriya, na entu ba tig nin i istihza antu. Na ugaid a maya, tig nin, aden kinapambidaya nian lun, tig ian amaingka tig ian ka sukhriya, nia, kapagungat, na aden antu su taw antu pedtaluan nengka sa makatila lun, endu ukit a makababa sekanin sa da nin pun manggalebek. Seka pun i upama na minumba lun. Na kadsabapan na upama na ipasipat nengka lun. Na su entu ba tig nin i pedtalun antu a sia sa istihza. Sia sa basa Arab. Sukhriya manem tig nin, Na aden den a nggalebek nin su makamana-mana mapundut nengka antu, makatian nengka lun. Ugaid na amaingka putusen na isa bu i nia, ka midsikena bun, mindudurepa bun. Na ya nin bun katimbelan den na kapamaba, kapagungat, endu upama na kapanila-tila, midsikena bun nia ba intikadan, nia intikadan antu. Na ya nin katimbelan man, amaingka timbelan tanu antu ba kapamaba, kuana kapagungat, dikena kandadamangyasa, ka kandadamangyasa dikena entu, tabia entu. Na ino kamiseg tanu. Kasabutan tanu bun sia sa ulian a nia. Na nia ba na inisapal nu Allahu Ta'ala. Inisapal nu Allahu Ta'ala, manga pagali ku manga Bangsamoro, a nggalebeken a taw a Muslim i pagungatan nengka, edsudian nengka su kaped nengka. Ya kadtalu nu Allahu Ta'ala sia sa Qur'an. Apia niu ba satiman a ayatan i mabatia tanu, sia sa Suratul Hujurat. Ya number a ayatan nin na 11. Tig u Allahu Ta'ala, "Ya ayyuhalladhina amanu, la yaskhar qawmun min qawmin asa an yakunu khayran minhum, wa la nisa'un min nisa'in asa an yakunna khayran minhunn, wa la talmizu anfusakum, wa la tanabazu bil alqab, bi'sal ismul fusuqu ba'dal iman, wa man lam yatub fa ulaika humuz zalimun." Sekanu, tig u Allahu Ta'ala, a namaginugut sa Allahu Ta'ala. La yaskhar qawmun, na di tig nin pagungaten nu isa a manga taw, min qawmin, su ped a manga taw. Asa an yakunu khayran minhum, ka tabia bun ka ya mapia entu ba i pagungaten antu. Na entu ba i ped antu a wisdom, sa di enggulan i pagungaten nengka i baba nengka, i kaped nengka, kagina entu sekanin pan i mapia. Ped entu a manga sabap nin. Wala nisa'un min nisa'. Entu ya makamana-mana manga mama entu, sia sa kanu manga mama-mama. Na maitu bun su manga babay man sia kanu manga babay bun. Na di silan, di pagungaten nu sabaad nilan su sabaad. Enduken? Asa an yakunna khayran minhunna. Tabia bun ka ya bu, ya pan mapia entu ba i pagungaten antu. Wala talmizu anfusakum. Di nu pedtila su manga ginawa nu, manga suled nu, manga tagapeda nu, di nu silan pedtila. Wala tanabazu bil alqab. Endaw kanu penggegelala sia sa manga gelal a di kalinian nu kaped nu. Aden mana gelalan ta i kaped ta. Aden antu manga upama bu, me si Amani Tabalik, upama nun san. Udi na si kuana, gelalan ta sa kuana, udi me Patugina ta. Gelalan nia Patugina, na me si Amani kuana. Entu ba i Patugina. Ya man antu gelal na panggan ka sa manga kuana si me, endu san a manga igelal ku na ma si Mategas a Mama, udi na me si endu san a ngala, kuana. Na asal di nin kalinian na di ba entu mapia. Bi'sal ismul fusuqu ba'dal iman, ka di ba entu mapia a kapamedtu ba antu sa maitu ba. Entain i di edtawbat sa entu ba a galebek antu ba i manga taw antu manga zalim. Kagina ka maitu, manga pagali ku manga Bangsamoro, na ingatan i nia ba. Ingatan i kapagungat, kapagangyas, endu kapamaba sa kaped ta. Uway, entu ba i ayatan nin, inisapal nu Allahu Ta'ala. Sa tig nin di pagungaten nu manga taw su ped a manga taw sa mama-mama, udi na makadsaliu sa su mama su manga babay, udi na su manga babay-babay. Ya nin katimbelan na langun na di tilai, di mamagungatay. Na sia man kanu hadis nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na timbelen ta i hadis a nia, aden isa a gay, pedtatawa su manga sahabat. Pedtatawa silan. Na tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Mimma tadhakun?" Entain a pedtatawa nu ba anan? Na tig nilan, ya nilan pidtalu na me pedtatawa nami si Ibni Mas'ud. Kagina nia ba a mama na manaut a benal i paninting nin. Upama na makatia benal i listening. Na nasawan. Na entu ba i pidtatawa nilan antu, na tig nin, midsapa su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa tig nin, mamba, di nu tig nin penggulan nangka. Matag anan man tig nin, sa makatigel i listening a dua, na ya pan tig nin maugat, amaingka timbangen i kapianan nin i namba a taw, na ya pan benal maugat dua ba anan a listening sa ugat a palaw sa Uhud. Ya nin mana taw a nia a Muslim, na dikena ya sia pagilayn sa upama na me kanisan nin, kaguapu nin. Aden antu a me kabagel upama na tindeg nin, kapia na tindeg nin, kadakel a tamuk nin endu san, ka ya tidtu pagilayn lun na entain i magilek sa Allahu Ta'ala. Inna akramakum indallahi atqakum. Na tembu antu di deta upama na pagungaten nengka i kaped nengka, ka su Allahu Ta'ala i tidtu-tidtu pagenggay sa grade. Apia pan ya nin kanimusaka bun i mapia kagina iniharam u Allahu Ta'ala tu, ka sia nu ba ilay i agama Islam na da pagidsan nin kanu manga agama i kapia nin. Ka apia pa ya nin kanikabenar bun su kaped nengka antu, di ka apia mapakay labiten ka kagina endu tig nin di maaden su kadsamuka, endu di nin kalinian i aden maaden u kanu kaped nengka antu, apia pan ya nin kabenar bun sa mbuatan a sakit a ginawa. Na mbuatan a sakit a ginawa antu endu bongi upama na kawagan nin. Mbalingan bun sa leka, na di kalinian ba entu nu upama nu agama tanu, di kalinian nu Allahu Ta'ala entu ba. Na tembu antu ya endet kanu taw na makadsuku-suku sa Allahu Ta'ala sa kanu upama na kinaenggay nin kanu agama tanu agama Islam a da den kapagidsan a kapia na pangitaban nin. Kadsabapan a pangenggat sa kagakalimua, pangenggat sa kapamagisa-isa, kaenggat sa pia-pianan, malimpiu su pamageletan nu manga taw. Ka sia nu ba ilay langun a bitiala tanu nia. Na makin sa miseg tanu bun a. Kagina ka maitu na entu ba i dalil antu sa pedtaun antu a kapagungat endu kapamaba, na inisapal u Allahu Ta'ala sa maitu ba sa ayatan antu, endu maitu ba sa hadis antu. Na ya makatundug, manga pagali ku manga Bangsamoro, na ngin ba i palas nin. Upama ka enggan sa upaman palas i manga example i pedtaun a nia, kapamaba ta, kapagungat ta sa kaped ta, kapagungat u Muslim kanu kaped nin, babay mama, na nia, ikaisa. Aden a nia pat timan a linabit u kuan a manga ulama a nia ba i nasagabay nin a manga ayatan a nia. Ikaisa, as-sukhriya, na mismo a pagungaten nengka su taw antu, sa ya nengka kahanda na ipembaba nengka. Endu magedam nin i upama papegkanauten nengka. Sa edtaluan nengka sekanin. Uway, edtaluan nengka sekanin, seka, endu san a manga kuan a makababa sekanin. Na ikaisa ba entu a ya nin mana, na klasi na kapagungat, klasi na kapamaba sa taw, na edtaluan nengka sa tig nengka seka, endu san, upama na i manga upama na seka na tidtu-tidtu i kagasan ka, seka na upama na kuan a kabenal. Basta langun a ukit a makababa sekanin. Entu ba. Na ikaisa entu ba. Ikadua, palas nin, na tig nin a dikena bun edtaluan nengka sa makababa sekanin, ugaid na umbalan nengka sa makatila lun. Kena maitu sa mismo upama na pedsabaken nengka den sa ibaba nengka den sekanin. Ka makaukit sa makamana-mana tila. Tila. Sa apia ngin a palas nin, magidsan bun i makamana mapia gaid a kapedtila. Entu ya nauna antu ipembaba nengka den. Mapakay pan antu tig nengka, ya nengka kababa lun na ipia nengka i masu kuan a, edtaluan nengka sa endu san a bitiala, udi na ipia nengka i pegesen nengka endu ba sa kuan antu sa endu makababa sekanin. Na ikadua nia, na ya nin inarab a tig nin al-hamzu wal-lamz. Al-hamzu wal-lamz. Na ya pidtalu nu manga ulama, huwal aib wat ta'n. Entu ba kapedtila bun. Uway, kapedtila bun. Na tig u Allahu Ta'ala, "Wala talmizu anfusakum." Di nu pedtila su manga ginawa nu sa tilan nu su manga kaped nu. Ikadua entu ba. Ikatelu a palas nin, na gelalan nengka sa di nin kalinian su taw antu. Ka entu ba i tanggan nengka, na endu ukit bun entu a kapembaba nengka lun. Sa ya antu i penggelal lun antu dikena mapia. Di nin kalinian. Uway. Sa basta entu ba, endu masakit i ginawa nin. Gelalan ka sa endu san a manga gelal. A kuan a. Aden antu a mengka sia sa kuan a, manga gelal na si maleget. Tig nengka si maleget. Endu san. Udi na tig nengka si endu san a balitakas. Basta ya importante na ka nia ba i pedtalun a nia gelal. Udi na sia menem sa maya patugina. Patugina me si ame, upama na me ame sa mendugan. Endu san a manga ukit, basta ikalipunget nin. Ay, na entu a ya nengka kapenggalebek sa entu a katawan nengka i masakit i ginawa nin, ka di nin kalinian. Na setan entu ba i tanggan nengka ipembaba nengka sekanin. Na entu ba, na di ba entu mapia. Na tembu antu nia ba, manga pagali ku manga Bangsamoro, kambitiala ba nia sa pin a manga bitiala. Magidsan bun i lu su taw antu, endu da lu su taw na ingatan i nia ba. Kadtalu ba nia sa manga makagelal ka. Na endu apia pan ya nin kanikabenar bun su taw antu. Labi pan ka da lu kalibak. Nia ba, aden penggalebek sa nia ba manga taw. Ngin i mapia, di kapedtalua. Ka serta dikena nin bun man ya upama na pakenggay sa leka i kuan, dikena bun entu i-solve. Labi pan umengka entu den ba nalayaman ka gay ba ka da bun pakangguna nin ka di bun malitay i taw antu. Na pedtaluan nengka sa manga bitiala upama na manga marakel i manga gelen nengka sa lekanin. Na entu mapia su manga pegkamal, apia manga pegkamal pan na di bun pakasugat na dikena entu i solution. Bedtuan ka santu. Ka imbitaran nengka sekanin. Uway. Aden pan antu sekanin i pangumbal sa manga ngala a makabedtu nengka, makapanila-tila nengka kanu pamegkamal. Uway. Endu antap ka, amengka ya nin kapia i kuan, ugaid a ya nia ba kagina nia na mapia gani nia na aden dalil nin sa di nggulan a taw intu. Da den sia pagitungan sa metin ka di ka matag endu kasupakan silan. Di. Ka upama ka aden kapia na apia kapelibakan na tembu antu pinakua bu nu agama-agama Islam i kapelibakan apia pan kabenalan bun. Tig nengka si kuana, ha? Na nia i galebek nin upama na pamanegkaw. Ya tabia, na entu ba i tanudi nu bitiala tanu antu kagina entu ngin su entu den ba i nalayaman a tidtu i kadupang nin. Ugaid a amengka su manga taw antu kangalimban bun nu manga kadupang a dikena bun mapia na benal upama na entu i galebek nin na di bun dait a upama na embitialan sa maitu ba. Na entu ba. Entu ba i ikatelu antu, na maukit sa kapangelal. Gelalan ka sa di nin kalinian. Na ikadua, na aden bun kapenggelal man amengka kalinian nu taw. Ha? Katalima nin na sa dikena mawag i upama na mawag a pakikinegen, na dikena pakagaid intu. Nia sa ikatelu a nia, tig nin a kapangelal nia, kapamanugina nia, kapatugina, na amengka dikena mapia bun na sa di nin bun katalima nin bun, na dikena makagaid intu. Ikapat, manga pagali ku, manga Bangsamoro, klasi nia ba i kapamaba nia endu kapagungat, na katila, pedtilaan nengka. Pedtilaan nengka su kuan antu. Mana ndadagida bun, manga pagali ku, manga Bangsamoro nia. Sa panun antu i upama nin. Upama na ipabayag nengka su tila nu taw antu. Ipabayag nengka. Sa aden antu na, ya nengka kapabayag na endu sekanin madisturbo, upama endu sekanin malingasa, malialia. Atawa ka dikena bun tu, ugaid a kagina aden kinadsakit nu sa ginawa. Atawa ka dikena bun sa endu malingasa, dikena bun kinadsakit sa ginawa na, ugaid a kagina entu pakaguyan ka, pakapagagawan ka sia sa kanu isa a pagapasen, a mana kapegkakua sa tamuk, udi na rangku, na nasisita makapaliu nengka ba entu a bitiala nengka ba antu ka endu upama na sekanin makababa i kanu madakel a taw. Ya nin upama ba nia ba, madakel ba na kanggula, na nia ba i penggula na manga taw nia, aden antu a sia sa kapegkuan, ngin pan a, nia sa kapegkandidato na manga amengka election, na ka den kauma isa pedtalu, sa aden antu na pedtilaan nin i kaped nin. Sa tig nin si kuana, pamungkayan nin pan i pinggalebek ku kaped nin antu ka asal ya nin kahanda lu, na endu sekanin i matendu nu taw. Endu sekanin i matendu nu taw, mapamili nu taw, sa kagina amengka matilaan nin entu i kuntian nin antu. Sia kanu kapegkampen, na entu a basi makua i manga taw antu sa maikenan nin. Dua bu i utang san antu a pendemis bun i manga taw antu, isa kanu. Sa kamandiaga den kanu bun dua. Na aden antu pedteku-teku mambu ka ya nin ipapagilay sa ka tig nin. Ya man tinmui. Entu di ta makakua sa ku taw upama. Na entu ba, na kuyug u entu manga pagali ku, manga Bangsamoro, sia ba. Sa isa bun intu kapedtila sa kanu kaped ta. Na ya den mapia, na di man nggulan intu. Di nggulan intu. Na amengka isa tanu sia ka asal di tanu kalipatanan. Su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na upama ka aden manga taw a kalinian nin sa malabit nin silan sa asal papedtuntayan nin intu ba manga taw na aden pinggalebek nin na di nin edtalun i manga tila nin antu, ya nin edtalun na tig nin ma balu aqwamin qalu kadha wa kadha, ngin a betad u manga taw a pidtalu nilan i maya ba. Di nin edtalun i taw antu. Kagina amengka di mambu katawan nu kaped nengka, di katawan apia nengka pidtalu i maya, tig nengka ngin i betad u manga taw antu, manga dupang a benal silan. Uway, da nengka edtalu i manga upama na manga ngala nilan. Na sa taman bu di katawan antu i manga taw antu i pembitiala nengka. Kagina amengka katawan nilan bun, na timbang bun na nakapanila-tila ka bun sa maitu. Na katawan nilan bun. Ugaid na upama ka di nilan katawan. Na entu ba, kagina ka maitu, na entu ba i kapat antu na mismo upama na limbanan nengka, upama na panila-tilan nengka su taw antu sa panuntuan nengka sekanin sa tila, ka endu entu ba i kahanda antu na, kagina kapakapagagawa kanu, pakaguya kanu sa kanu aden pagapasen, sia sa upama na tamuk, udi na rangku, na aden antu na tig nengka, nia ba i katawan ku sa malu ku iabanti sa lekanin. Kona sa lekanin kagina u masakit i ginawa na manga taw nia, makababa ku nia, na nia ba sa maya i katendu upama sia sa kapegkandidato, na tig nengka saki matendu. Na nia ba, manga pagali ku, manga Bangsamoro, ya nin katimbelan i bitiala tanu nia, na inu ka pesegen tanu pon, ka nia ba i manga palas nin i pedtalun a nia a kapamaba atawa ka kapagungat a mbalinganan tanu, ya nin inarab na tig nin as-sukhriya. As-sukhriya niya na entu ba, kapagungat. Kapagungat sa ya maitu na ibaba nengka su taw antu. Endu panun i kanggalebek nengka sa papegkanauten ka sekanin. Na ikadua, entu ba i inarabi na sukhriya. Ikadua na al-hamz wal lamz. Ya nin maana na dikena bun maitu i kapetaki nin, ugaid na pakaukit bun sa tila bun. Pangilayan nengka bun sa ukit a dikena umenggay mapeg. Na ikatelu a niya na tanabuzu bil alqab. Ya nin maitu na kapatugina atawa ka kapangelal. Uway. Kapanaung ka sa kanu kaped nengka sa pangumbayan nengka sa patugina, udi na pangumbayan nengka sa manga gelal. Upama na di nin kalinian ka apantag kanu kalinian nin, na dikena pakagay nin entu. Na ikapat, na mismu a tilan nengka den sa aden antu a mbitialan nengka, mbitialan nu taw antu su kaugan nu taw antu a upama na pedtilan nin sa entu ba a pembitialan nin, manga tilan nin a kabenalan. Uway, kabenalan sa tilan antu, endu makadsabapan na kababa nin, endu upama kausak nin siya kanu manga taw. Entu ba i apia pa ya nin kani kabenalan bun. Na niya ba i pedtalun a manga pagali ku, manga Bangsamoro. Na nginganin i makatundug mbitialan tanu siya? Na nginganin i manga kadsabapan? Ngin i kadsabapan na niya ba i pedtalun a niya, kapagungat, kapamaba. Uway, kanu kaped ta. Taman sa makakuyug nin entu ba i pedtalun antu a kadaway. Kapagungat, kapamaba kanu kaped ta, na endu su kadaway, ka migisikanay bun i nan, na niya su manga sabap, aden a niya lima timan, ilen tanu a, pakikineg ku ka masiken niya ba na mindududa pe, ugaid a masu benal na benal mambu, upama ka aden kanu taw i niya ba, na niya ba i kadsabapan a niya a kapagungat nin, atawa kababa nin kanu kaped nin, kausak nin kanu kaped nin, endu su kadaway nin sa kanu nggalebek nu kaped nin, endu su pagitung nu kaped nin. Na ikaisa, na tig nin al-kibr, alladhi yulazimuhu batarul haqq wa ghamtun nas. Na kapembamasela. Niya ba kapembamasela ba niya na katapikan, di kapegkatalima sa upama na bantang. Endu kababa bun nu kay kanu manga taw. Ka nauma man i kapembamasela ba, nauma i define na kapembamasela a tidtu-tidtu. Na amaingka panteken ta i me, ngin i kapembamasela a pedtalun. Na dikena ba nakua tanu bun i niya ba? Na ya pedtalun antu al-kibr, kapembamasela, tig a basa Arab. Na di katalima sa bantang, endu kababa na kay ta sa salakaw sa lekita. Na aden antu a niya ba pedtalun man niya bantang, ya tidtu-tidtu a bantang, na su bantang a inisugu nu agama Islam. Su bantang, su inisugu nu agama Islam na bantang i kanggalebek lun. Sa ya nin maana na matalima nengka. Su inisapal na bantang i kapananggila lun, na temupa nengka. Ya nin maana di nengka penggalebeken su kasuguan nu agama Islam, di ka temagu sa ginawa, tig nengka dikena ku man pembamasela. Ka da bun pebpapulan ku siya sa manga taw a niya, uway, di ka pedsambayang. Di ka pedsambayang, na dikena ba kuyug i entu ba sa tidtu na kapembamasela. Ha? Katabuan antu na bedtuan su Iblis sa mimbamasela kagina enggu su suguan nu Allahu Ta'ala su manga malaikat sa sugyudan nilan si Adam, ha? Fasajadu, na medsugyud tanan su manga malaikat. Illa Iblis. Ya tabia su Iblis, su setan. Aba, ka tinemel, da kiug, uway, rimifuse. Wastakbar, endu mimbamasela. Na entu ba i kinabedtuan antu sa mimbamasela, kagina da sekanin palitiyaya kanu kasuguan nu Allahu Ta'ala. Tambuan antu su taw, na aden antu a kalipatanan nin ba i niya ba sa tig nin dikena ku man pembamasela ka kuan saki tig nin na mababa bun i pangay ku. O, na dikena ba sengka, di pedsambayang. Di nin penggalebeken su manga kasuguan nu agama Islam, entu ba i tidtu-tidtu ped bun sa kanu kapembamasela. Mana bun su bitiala, na abit tanu bun na aden midsa a taw a maya ba. Tig nin tingin a mapia sa kami kani kuana ba nan. Aden antu tig nin tig makasurga sa kami sa kani kuana. Maya panun antu? Tig nin saki, na mapia gay i pangay ku. Na sekanin tig nin, na mawag i pangay nin ugaid da sambayang gaid. Niya ba i question a niya. Entain tig nin i makasurga sa kami sa mamba? Mawag i pangay nin anan, ugaid da sambayang gaid sa lima waktu, saki tig nin, na mapia gay i pangay ku, ya nin antu pedtalun sa kapia na pangay, basi da makasemu nin. Upama na mapakan sa taw, endu mapia gay i kambibitiala nin, na katawan nu ya nin answer ba i niya ba, na nalangun nilan na aden bun kapianan nin. Ugaid na langun nilan menem aden bun kaugan nilan bun dua. Na ya nin maana na tabela bun silan. Panun antu? Niya i pedtalun a niya taw sa mapia gaid i pangay nin, ka sekanin na kuana, mamelimu, mapia i kambibitiala nin, uway di pedsambayang. Na lu ba mapia i pangay nin sa manusia antu a kaped nin. Apia i palangay nin sa kanu manusia a kaped nin. Ugaid a lu sa kanu Allahu Ta'ala a namalu sa lekanin, na mauga bu i palangay nin. Na entu menem i pedsasambayang antu, ya kadtalu na nia tig nin mauga i palangay nin ugaid na pedsasambayang, na lu menem i galat i palangay nin sa kanu manusia. Na ugaid a lu sa Allahu Ta'ala, na mapia ged i palangay nin, ya nin mana kadtablaun silan. Tig a basa Arab a ta'adul. Ta'adul kagina nia, papegkan a nia mapia i palangay nin sa upama na manusia, na mauga bu i palangay nin sa Allahu Ta'ala. Entu menem i ipedtunay nin su kaugip u Allahu Ta'ala, sia menem i kaugip i palangay nin sa manusia. Na tembu antu su palangay, manga pagali ku manga Bangsamoro, na sakali kabedtuan i taw sa mapia i palangay nin sa tidtu-tidtu, makumplitu na amengka mambinten nin su pat timan a pebpipianan sa palangay. Ngin i paganay? Mapia i palangay nengka kanu Allahu Ta'ala a namalu sa leka. Ka ya nin mana na su langun nu inisugu nin sa leka, na manggalebek nengka, nia ba i pagan-paganay sambayang a nia. Endu su pan a inisugu, su langun nu inisapal nin, na kadsanggilan nengka, na migkapia ba antu su palangay nengka sa Allahu Ta'ala. Ikadua a pebpipianan sa palangay, na kapia na palangay ta sa kaped ta a manusia, Muslim sa dikena Muslim. Panun ba i nia ba? Pipia i kambitiala nengka lun, edsasagipa ka, pakan ka, endu embabay ka sa kani-kani ka pemamasale, na nakatunay nengka ba antu su kapia nu palangay lu sa kanu kaped nengka a manusia. Ikatelu a pebpipianan sa palangay na kabpipia sa palangay ta sa ginawa ta. Ngin i kabpipia sa palangay ta sa ginawa ta? Ginawa nengka ba nia aden kaugip nin sa leka. Upama ka magutem a benal na di ka pedtegel. Sa pengin ka pegkagutem na di nengka papegkanen. Ka pedtegel ka bun sa penggalebek pagapas. Amengka makatulug a benal, na patulug ka. Amengka aden nasisita nia inggay nengka lun ka kaugip nin sa leka na amengka di nengka ba nia ba apasen, na makandusa ka bun ka lu menem i galat i palangay nengka sa kanu ginawa nengka. Nia ba i ikatelu. Ikapat, na kapia na palangay sa kanu pinamalu nu Allahu Ta'ala a da manga akal nin. Ngin i da manga akal nin? Manga binatang. Manga nia ba i manga kayu. Kagina aden matun ka taw, mapia bun i palangay nin sa kanu namalu sa lekanin su Allahu Ta'ala ka langun nu kasuguan nu Allahu Ta'ala initunay nin, su inisapal u Allahu Ta'ala sanggilan nin. Maitu bun su palangay nin sa kanu kaped nin a manusia, itunay nin su kaugip u manusia a kaped nin. Maitu bun su ginawa nin, na mbinten nin bun, ugaid a ilay ka sia sa binatang. Ka tabia kuana, du nin kasagad i manga bedung a nia da lun penggula pinamengel. Udi na manga asu, da lun penggula na manga asu, pinamaantay nin. Enggu nin kasagad i langun na manga kayu na nananggit sa bulu na sinalid nin langun. Na inunta da bun papedtagan sa kayu antu. Ka pedtimbasen bun sa da katagan nin. Na nia ba manga pagali ku manga Bangsamoro, na kapia na palangay, na entu ba i kabedtu sa taw sa tidtu i palangay nin, makumplitu nin amengka makumplitu nin su pat timan a pebpiapianan sa kapia na palangay, na tembu antu su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na nabedtuan sa tig nin, kinaidsa kani Aisha radhiyallahu anha, su kaluma nin a si Aisha, ngin i napaha sa palangay nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tig i Aisha, kana khuluquhul Qur'an. Ya nin palangay na namba Qur'an anan. Kagina entu ba i nakaibped sa bitiala sa kapia na palangay a namba nia ba pat ka klase na Qur'an ba anan. Ka amengka sia bu mapia i palangay na taw sa kanu kaped nin a manusia, na lu migalat i palangay nin sa Allahu Ta'ala, na da pun. Atawa ka lu menem migalat i palangay nin sa kanu manga pinamalu nu Allahu Ta'ala, manga akal nin, manga binatang, endu sia sa kanu ginawa nin, di pan kabedtuan sa mapia i palangay nin sa upama kapia na palangay kumplitu. Na kagina ka maitu, na sia tanu i. Ngin i paganay ba nia, malu nakasayu sa paidua, manga pagali ku manga Bangsamoro. Ngin i paganay ba nia kambamasela. Na nia ba kambamasela ba nia, nia ba i kadsabapan na aden, umengka aden kanu taw i nia ba, na makatunda lun su kapamaba nin sa kaped nin, endu kapagungat nin sa kaped nin, endu mateg i manila-tila. Ikadua, ar-raghbatu bi tahtimi makanatil akharin. Na entu a kapegkalini namun sa upama na magubal nin su manga tagapedan nin. Ka da kapantiali. Su kapianan nu manga kaped nin na asal makababa nin. Entu ba i pedtalun antu, kapamaba nin antu. Kapanila-tila antu, entu ba i makua lu. Ka ngin i nakapanti, aden kakua nin na upama na pakanggay lu na premiu. Ya pamuli, kabaladusa mu i kalimud nin. Kapedtalun nin, kapelabit nin. Ngin pan, aden antu kadsabapan, at-tasliyatu wad-dhahk ala hisabi alamil akharin, entu pakaukit sa kapendaramangya sa mala kapelimpa-limpang endu kapedtatawa, na bali panudtulen ta ba antu i makababa ta su kaped ta endu mapagungat ta. Ka ya menem tinemu i aden antu su manga tagapedan ka malu silan makadtatawa, u malu silan mangagalaw. Ka entu ba i kapapembuat a taw sa maitu ba a bitiala. Na entu ba na haram intu. Ka di kapagamu i maitu, kagina ya nengka kakua antu su kaped nengka. Uway. Apia pan ya nin kabenar bun. Ka da lu, na di nin kalinian intu. Ikapat, Na al-istihana bi aqwalil akharin, ya nengka kanan i pembaba nengka i manga kadtalu nilan. Kagina ya nengka ba antu pamalabitan na maya aden manga nangadtalu nilan antu a manga taw. Na endu manga galebek nilan, endu aden manga palas nilan, manga posisyon nilan. Na nan tu ba i embitialan nengka sa pedsuangan nengka sa pakababa nengka, pakatilan nengka, pedtilan nengka, na endu ipembaba nengka, kagina endu nengka masuang i entu ba a galebek nilan antu ka, ba di mana endu nengka pakababa. Tig nengka dikena korek i entu, dikena ustu i nan, dikena maya kapegkamal iyan, dikena. Kapembetad iyan sa ipembetad iyan a manga pagitaman na dikena i nan. Upama ka mapia ka lu ka, angay ka silan ka umbal ka sa leka kuana. Mapia upama na makasagise. Ka dikena entu i solve. Dikena ya solve i kapenggubal. Ka ya solve makambalay ka. Ya solve makatabang ka. Ay pan u kaped nengka bun a Bangsamoro. Na ay pan u pagungay bun. Aden bun antu a di nengka bu kasabutan i tidtu-tidtu antu a planu nin. Ugaid ya kan na nakapendadab sia sa bala. Sa di nengka kasabutan. Di ta katawan u amengka seka i makasukli maitu ba. Ngin i manggula. Na tembu antu manga pagali ku manga Bangsamoro. Na ngin i ikalima, ikalima na al-faragh wa hubbu idhakil akhar. Iyan antu a amengka mabakanti su manga taw antu ka da makangga, maksud kuana, ngin pan, bakanti, da gaid kambitiala ped na entu ba i kabongan, na ya menem tini mapamalabit nengka silan, makapamaba nengka su manga kaped nengka antu ka endu makadtatawa su manga tagapeda nengka. Na nia ba manga pagali ku manga Bangsamoro, nia ba i sabap, manga sabap a kapagungat pan nia, na endu nia ba i kapamaba sa kapeda, na entu ba nangalabit tanu antu. Kapembamasela, na endu pakaukit sa ipembaba nengka su kaped nengka, na endu makamana kapanilimpang, sa di pakaustu kuana sa endu maya kangadtatawan, na endu ipembaba nengka su manga pamikilan, manga kaped nengka antu, endu su manga kangadtalu nilan, penggalebeken nilan, na endu su manga palas nilan, endu su manga posisyon nilan, na endu aden antu mabakanti su taw na entu ba i kambuangan nin. Na amengka da manggalebek antu den ba, upama na manggalebek. Na ya nia last manga pagali ku manga Bangsamoro ka pasen tanu den. Na ngin i mapagunga nin ba nia ba. Mapagunga entu i nangabitiala tanu antu manga palas a kapagungat, kapamaba, na nia menem i na kangadsabapan nin, na ngin i mapagunga nin sia kanu manga taw. Ngin i mabadsa nin, amengka nia ba i di tawbatan. Nia ba, di ba nia ba, di pagumbayan. Galebek pan nia kapamaba, endu kapagungat. Na endu upama na kapanilatila. Uway, kadaway. Na ya nin pagan-paganay, na madakel benal ugaid a ped bu i labiten tanu kagina uras tanu nia, na timbang sia na pupus. Ikaisa, na taqta'u rawabit al-ijtima'iyyah al-qa'imah 'ala al-ukhuwah wat tawaddud wat tarahum. Ya nin mana katebped nin su pedtalun a manga relation sia kanu kadsusuled, na endu su kapegkakalimua, na endu su kadtatabang. Kagina amengka entu i makalapat, na pakandadalakita. Sa upama ka di man pakandadalakita na kagina entu ba i gadakel, na di den tatabang, kagina uman i isa kakomen bun den. Uman i isa na kapamaba bun den. Na ngin antu i maparuli? Da maparuli manga pagali ku manga Bangsamoro. Da maparuli. Kagina entu ba, endaw i makaengse ka na maitu ba i enggulan nin. Na tamu pan ba kapagkomenti tu, tamu pan ka, ya nin mana panilatila, pamaba, na di nin kasupport i kaped nin. Na ngin i manggula, na umengka di makadsusuporta. Di makadtagu i Bangsamoro si nia ba i kapaginged ba nia, endu kapaggamal sa apia ngin a paggamalan. Amengka ya enggulan a taw na di makasupport. Amen menem ka midadab-dadaban i upama na kuana, ka 100 ka porsintu na da nengka kapianan nin, na entu pan ba, uway, apia maitu ba na angay ka lu sa kuana antu ka gamuti ka. Di ka upama na penggubal, di ka pebesa, di ka upama na, angay pan a, upama na ngin i kuana gubalan ka. Pinasa-pasan ka, dikena maitu. Ikadua, mabadsa nin na tabdhuru budhural adawati wal baghda wa turithul ahqad wal adghan. Na ya nin pakapamula i nia ba galebek na pedtalun a unud atawa ka uni, uni na pedtalun a kakukuntra. Na endu kadilipunget, na endu kabawi a manga dengki sia kanu manga pusu nu manga tatagapeda atawa ka su manga Bangsamoro, udi su manga Muslim. Na ngin pan, ikatelu, na tuwallidu raghbata fil intiqam. Ya nin ba nia ba mapamipis, na kakiug sa muli. Kagina amengka di den ba nia ba mabitiala i bitiala na agama Islam sa maya di mapia, na uman tu kaumanan, kaumanan, kaumanan i sakit a ginawa antu. Ka entu ba kapegkuana nin matu uman antu kakagatan i kapedtilan nin mantu, kapamaba nin mantu, ka aden kuana makasalju, makasalju, na tig nin makin, kuana man silan. Makin tadu i maya, ka masu kuana, kagina entu ba. Da den mambu kuana kasayasan, pedsayasan, pedtandang. Na entu ba. Na ikapat, na dararul istihza bil mu'minin, ya nin kalatan i nia ba i kapagungatan nia, Labi den su manga taw a manga mu'min, na endaw pembalingan. Entu ba sa bitiala tanu antu, ya upama ka pakasabet lun, atawa ka ya nin kalipung, di ku basa, ya pakadsemak lun, na su manga taw antu a pamanggungat, manga taw antu a pamaba, na silan bun, dikena lu pakabuang sa ipamaba nin antu, apia ngin i kapanila-tila nengka sa kaped nengka, manga pagali ku, manga Bangsamoro, tig nengka nan mambu i pamagama, nan mambu i upama na kuana manga talenteng, upama na manga tanga, endaw den san, na di ka pedtagu sa ginawa ya aden magaga nin entu ba, aden masolve nin entu, apia milyon-milyon i kapedtalu nengka lun. Ka ya nin lu masolve ba sakit a ginawa nan antu, ngintu seka? Ngintu seka, ngin i makua nengka? Na ya nengka makua na seka i pakadsemak sa langun nu pahala. Ka langun na kadtalu na taw ba nia, apia ngin i kapaidu nin, endaw i kaliu nin, na amengka mawag na nakasulat a malaikat a napedsulat sa mawag a galebek, mawag a kadtalu. Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Dala pakadtalu a lafal. Ya pedtalun a lafal a pembuatan sa ngali nengka, ya tabia na aden pedsulat lun a malaikat a paka-record, san sa record nengka na ingat kanu sa gay a mauli. Manga pagali ku, manga bangsa. Apia kabenar nengka muna i pedtaluan nengka antu ka dikena entu i solution sia sa agama Islam ka angayan endu gamutan sa mapia, ka entu ba na dikena entu gamut. Ikalima na husulul, upama na hawan wal haqara lil mas'ulin. Ya nin bu kapagani nia ba na ya bun pakababa, ya bun pakalusak na su manga taw antu a pamagungat. Dikena ya pakalusak i nan i upama na pagungatan nengka nan. Dikena ya pakalusak, seka. Seka i pakalusak, di ka pedtagu sa ginawa i seka i pedsikat. Ka upama ka pedsikat sia kanu manga taw na lu ka sa Allahu Ta'ala di pedsikat. Lu ka sa Allahu Ta'ala upama na pakakua sa, pakadsemak sa kuana ka apia nia ba i kapelibak ba na. Na pada nan bitiala na kabatal nengka, pakaenggay nengka su kapianan nengka kanu kaped nengka. I kapelibak, kapelabit nengka sa kanu kaped nengka sa upama na di mapia a kabenalan a da lu sekanin. Na ngin i kinen nengka lun mangkuana pelibaken nengka na pedtandang. Na pedsambayang ka, pedsambayang ka, pebpuasa ka, ulian antu u ka nia matay. O na nakapamaid nengka tanan su kuana ngin na ku manggula, manga pagali ku, manga Bangsamoro. Nia ba na mana pedtalun ku antu, paidu bu i kalepas a taw, na ya solution na tawbat tanu langun. Magumbaya tanu langun. Edsambi tanu sa ukit, manga pagali ku, manga Bangsamoro. Na ngin pan, ya pan nia pada ikapitu na diya'ul hasanat. Nia bas nia yawmal qiyamah. Madadag su kapianan nengka lu sa gay a mauli. Ya nin kapegkadadag na kagina pakapamaid nengka, pakapanambi nengka. Ka langun antu ba i kamalem sa leka. Kapedtalu nengka sa mawag sa kaped nengka, pakalista na kalaiman ka nin. Subhanallah. Leminung tanu sa Allahu Ta'ala. Ikasiaw na su pedtalun a kapagungat, nia ba i kapamaba nia, gay ba kapamaba endu kapagungat sa kaped tanu, ngin i resulta nin? Tumitul qalb, pakapatay sa atay. Atay na taw. Kagina langun na peliwan antu a di mapia. Wa turisul ghafla, endu ya nin kawarisan, pakaenggay kanu taw, maumbal a ghafla, ya pedtalun a ghafla, ngin su di antu makapaham. Uway, dikena ba nabitiala tanu i ghafla, upama na tinuay. Anu antu teku-teku, uway, u ba taman. Ka matembang, ka di nin manggalebek su mapia a galebek a inisugu na agama Islam. Kagina nasugat a ghafla. Resulta na pedtalun antu kapagungat nin, kapamaba nin, kapangument nin, atawa kapanila-tila nin, kapandaway nin kanu kaped nin. Sa di kasugat. As-sukhriyatu min simatil kuffari wal munafiqin, su kapamaba endu kapagungat a ped i nan kanu manga sipat u manga kapir endu manga munafiqin. Kagina amengka ilayn nengka i sipat a taw a mu'min, na ya nin sipat na di mamaba, di manila-tila ka imbitiala nin i lusud nin sa tian. Manga pagali ku, manga Bangsamoro, na ika-11, nia den ba i last, na tig nin yusrafu, atawa ka yusrifu an qabulil haqq wastima'in nush. Na ya nin kanggula, na ya nin pakaenggay kanu taw ba antu, maitu ba i galebek nin, na di den katalima sa bantang, entu ba magungat antu temandang, endu upama mategel antu manaway, endu di makikinig sa manga orientation. Kagina ka maitu, manga pagali ku, manga Bangsamoro, na entu ba kagina ka maitu ya nin kaputusan i nambitiala tanu saguna a topic tanu, na paganay antu na sia sa kanu kapandaway. Naqd, intiqad. Na di mapia, di mapia, upama ka maitu ba ya nengka kapandaway na da lu su kaped nengka, pandaway nengka sabap sa saitan a dikena mapia i kuana ka pakatilan nengka sekanin. Pagidsan i penggalebeken nin, pagitungen nin, langun na manga ula-ula nin. Na ya mapia, na di igu maitu ka angayan, udi na isampay lu sa lekanin su bitiala tanu, ka endu ma-solve su problema. Ya tabia bu na tabia man su bitiala tanu, amengka pakabinasa den a taw, ka makabinasa den a naisita na makapasampay kanu manga taw ka endu nian kaingatan. Apia nengka bun maitu ba madaway, sa ya mana apia di nin kasabutan, na manggalebek intu. Maitu bun i makatudu a nia kapamaba, endu kapagungat, na langun-langun nin den, na inisapal u agama tanu a agama Islam, sa tawbatan u taw, magumbaya su taw kagina ka maitu. Na da den a sama sa bitiala tanu ba nia, endu ka da den uras tanu, sia sa kapagungat sa kanu taw a pagagama, kapagungat sa kanu manga bitiala nu agama. Na ya nin katimbelan kalabitan tanu bun sia na sakamaug paman ba entu. Ya nengka pagungaten na su manga bitiala nu agama. Aden matun ka sa manga bitiala nia ba, manga kangadzambayang nia, udi na manga kangapuasa, makamana-mana matila nengka, udi na pagungaten nengka, upama na ibaba nengka, na ya nin pahala na makabatal sa ka-Islam i. Makabatal sa ka-Islam i. Maitu bun su manga taw antu manga pagagama na maitu ba, makabatal sa ka-Islam i. Na kagina ka maitu, ngin pan entu mabatal. Maitu bun, ma-cancel, mapasaw su manga pahala nu galebekan nengka sa kapagibadat nengka, amaika di ka tawbat. Kagina ka maitu, manga pagali ku, manga Bangsamoro, na malu na kasubalan na bun i uras tanu nia, na sia bu ba taman, ya nin sia mauli na pedsukuran ku sa kanu manga suled ku, babay mama, pedtingkapas sa pakikineg kanu manga langun manga muhadara tanu. Pamalasan kanu nu Allahu Ta'ala sa mapia a pahala sa dunia akhirat. Langun na nia ba na pangenin tanu sa Allahu taliman nin a makuyug kanu timbangan nu galebek tanu a mapia sa kanu kapatay tanu. Na entu ba, langun na nia ba, madakel sa maya i kambitiala tanu sia sa manga palangayan a nia. Na ya mapia, na entu ba ndaralayaman tanu atawa ka kapetan tanu sa mapia. Kagina ka maitu na maitu bun a pedsukuran ku sa manga suled ku manga babay a pedtanding sa kanu United, pamalasan nu Allahu Ta'ala silan sa kanu silan i nabaluy a mafatihul khair, ya nin maana manga gunsi nu mapia, sabap sa kanu kapegkasampay nu nia ba manga program tanu. Langun-langun nu den a manga suled ku a babay mama pamakikineg pendaluma san. Pagangata sa uman ku maya ba live tanu ba nia sa gay na Ahad endu Isnin. Na ya nin sia last a pedsukuran tanu, tidtu-tidtu a pedsukuran tanu sa Allahu Ta'ala, pagenggay sa lekitanu sa kasulut pan i kapangagi tanu sa upama na ya nin maana na paka-continuous bun sa mapia sabap sa kahanda nu Allahu Ta'ala. Kagina ka maitu, na sia bu taman, shukran sa kanu langun, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.